Amen. Daliseni lose ndikulandireni mu dzina la Yesu Kristu kuti ameni. Amen. Tiyamike Mulungu wakumwamba kuti leronso latikhalira tsiku la mtengo wapatali limene ife ana Mulungu tasonkhana kuti tikamve mawu a Mulungu komanso kuti tikakhale mkati mwa sabata lathu tikudyetsedwa ndi Ambuye. Ine ndichiyese chinthu chamwayi kwambiri kuti ndili pano pamudzi wa kwathu. Ameni. Amen. Munthu une mwandiyimika muno ndi mmudzi mwathu mwenimweni. Zavuta kwa basi. Ameni. Amen. Tweko apa ndiye kuti nkatere nkuona timalata takumudzi paselipo apo. Ndiye kuti zavuta mundigwirisa pambali. Chifukwa ndikufunika ndikachoka pano nanga ndiserereke ndikamwe madzi kumuziko. Ameni. Amen. Ndiyamikira abale ndi alongo pano pa Songani amene mwachiona cha mtengo wapatali kuti tikhoza kusonkhana komanso kumva mawu a Mulungu. Ameni. Amen. Choyamba abale ndikhulupirira kuti tonse amene kusonkhanira kuchoonadi cha Mulungu, cholinga chathu ndi kuti miyoyo yathu ipitebe mtsogolo kukhuzidwa ndi kupitabe kwa Ambuye mosabwerera mbuyo. Nkoyamba kukumana pano koma dziwani kuti ine nzanu ndine okondwa kuti ndaona nkhope za anthu akumudzi kwathu. Ine dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Ulendo wanga ndi wautali kwambiri kuchoka ku dziko lapansi kufika pano mene tikukumana lero. Nkhani yake ndi yosausa kwambiri kuifotokozera. Koma tamverani, mmene ife tonse anthu titumikira Ambuye tisamachiyese chinthu chophweka kapena kuchiyesa chopanda pake, chifukwa kunjaku anthu ali machimo adzaoneni. Machimo anthu akuchimwa akudziwa, akuchimwa asakudziwa, akuchimwa mwadala. Kotero kuti kufika lero kuti tikumana pano chifukwa cha dzina la Yesu, kunjaku kuli zinthu zosausa kwambiri. Na nzanu mukundiona pano ndachoka mziyangoyango zochuluka zokodwesa za dziko lapansi. Nthawi yayitali imene takhala tili ku chipembedzo cha Satana, zinthu zathu zakhala zisakuyenda monga mmene inuyo mukuganizira. Mpaka lero ngakhale ine ndatuluka chipembedzochi, koma ndimati ndikudziwiseni kuti kunjaku kukuyenda chinthu china. Chikamayenda chinthucho chikumamveka ndi mapazi ngati chikhristu, koma sindicho. Amen mpingo. Amen. Kunjaku kukumveka ndidi, chikumveka ngati ndi chikhristu ndithu chikamayenda, koma si chikhristu ayi. Kotero kuti chinthu chimenecho chanyamula anthu ambiri pa ulendowu. Mipingo yochuluka, magulu ochuluka, mafuko komanso manenedwe ambiri akuyenda mchinthu chimenecho naganiza kuti akupita kumwamba, koma zokhumudwisa zasala pang'ono kuchitika, chifukwa Yesu Kristu amene timuyembekeza akubwera ku dziko lapansi kuti adzaweruze mipingo ndi anthu amene anaziganizira okha kuti akupita kumwamba koma akusemphana nalo khomo lolowera kumwambako. Ndikunena izi chifukwa chani abale? Ndikutanthauza kuti mkati mwa ulendowu wa dziko lapansi kudauka mipingo yochuluka. Satana nayenso adautsa china chokhala ngati chikhristu m'dziko lapansi, chimene mdierekezi mothandizana ndi magulu oyendesa dziko lapansi limene mukulionali anachipasa zinthu chokhala ngati chikhristucho
zofanana ndi zinthu zakumwamba, ndi zimene anthu ambiri akupusa nazo ngakhale masana ano. Mukatuluka kunjaku muzimva nyimbo za makwaya zikuyimbidwa bwinobwino mwantetemya, ambiri akukhutira kuti akuyimbira Mulungu, koma posachedwa basi imeneyo iphonya khomo chifukwa yayimba nyimbo ngati za Mulungu koma akulemekeza Satana. Okondedwa, posachedwa pompa tikhumudwa chifukwa kunjaku kuli ulaliki umene ukulalikidwa ndi kuphunzitsidwa pansi pa mipingo yoyamba ndi anthu ku dziko lapansi, imene pokhulupirira kuti tikupita kumwamba tikhumudwa posachedwa chifukwa tili kuphonya khomo titazindikira kuti tidatsata munthu osati Mulungu. Chifukwa chaicho okondedwa, khalani m'maso kuyang'ana ndi chidwi, kunena kuti dziko silili mmene inu ndi ine tikuganizirayi. Dzikoli layenda mopotoka. Ine nanzanu chifukwa ndikuchokera ku chipembedzo cha Satana kwa nthawi yayitali, ndili ndi chithunzi chonse cha zopotokazi, ndili ndi kuyang'ana kwa chidwi kwa zopotokazi. Okondedwa, inu ndi ine tiye timvesesane bwinobwino pamene tikuyenda ulendo umenewu, kuti maso athu akhoza kutseguka ndi kuona chinthu china cha chilendo chimene chitithandize ife kuti tikafike kumwamba m'malo mopombonezeka ndi zinthu zimene zikuyenda m'dziko ngati chikhirisitu. Okondedwa, dziwani kuti angakhale inu ndi ine tikhala m'dziko lino lapansi natiganizira mozama kunena kuti tikumpembeza Mulungu, komatu anzathu sakupembeza Mulungu woona, akupembeza milungu ya ku dziko lapansi, chifukwa Satana mdierekezi wayika maziko pa zotchedwa mipingo. Iye wayala mpasa yake mmenemo kotero kuti ambiri akungoyendamo osadziwa kuti kumene tikulowera ndi kuti. Ameni mpingo. Koma tiyeni inu ndi ine lero tiuyese mwayi kunena kuti Mulungu watipasa kuthekera kwakuti maso athu akhoza kuyamba kumatseguka ndi kumaona kuti angakhala ayimba koma ayimbira Satana, angakhala alalika koma alalikira Satana, angakhala avala koma avalira Satana, ngakhala akudya koma akudyera Satana. Ameni mpingo. Amayi ndi abambo, dziwani kunena kuti posachedwa tikukocheza pa gombe kufika kwathu. Chifukwa chaichi maso athu sakufunika tu akhalebe pansi ndi kupusisidwa ndi anthu amene akutsegula mipingo ku dziko lapansi mu dzina la matchalichi koma akuchokera ku chipembedzo cha Satana. Ameni mpingo. Amen. Tamverani, kunja kuno kuli bungwe limene limatchedwa kuti Jesus Seminary. Abale awo abungwe limeneli amawatcha kuti Christianity without Jesus. Mwa njira ina, abale awo abungwe limeneli lotchedwa Christianity without Jesus. Anthu amenewa ndi obuka ku dziko lapansi, anabwera mu dziko lapansi lino ndi malingaliro ofuna kutsegula mipingo ku dziko lapansi, ndicho linga choti anthu amene angamathawe kwa Satana kufuna kupita kwa Mulungu akafikirenso m'manja mwa Satana imweyo, koma mu dzina lakuti achipenta chinthucho chili ndi posta yotchedwa tchalichi kapena chotchedwa Yesu kumene. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka izi? Mabungwe amenewa a Jesus Seminary komanso Christianity without Jesus ndi mabungwe a chipembedzo cha Satana ku dziko lapansi. Amenewa ndi opeza bwino
mkatikati mwaomu muli magulu amene amawatcha kuti majesuiti, anthu anzeru osata bwino za chipembedzo, owerenga bwino Bible, amene ngalawa ya dziko lapansi yotchedwa Chikhristu choona inanyamuka m'masiku a Yesu Khristu mtumwiyo. Tamverani, ambiri amene adakhulupirira ndi kuyenda ndi Mulungu naona kuti akukocheza ku gombe lodala la Mulungu, mdierekezi sichidamkomere chimenechi. Iye adaganiza kuti popeza kulibe china kunjaku chimene wanthu akonda koma mawu a Mulungu, ndipo sitingakope nkwalowesa mwakachaso, sitakwanisa kwakopa kuti alowe m'mabala abwerere kukuba. Ayi, amenewa ndithu akupita kumwamba, tipange bwa. Ndi anthu amenewa adalowa kuchotchedwa Chikhristucho, ukayamba kumanga ndende zokhala ndi mayina a Chikhristu, ndicho linga choti mmenemu akadzadzanamo akatopamo, aine ndiona ngati nditatuluka mpingowu ndilowe mpingo wina. Polowa mpingo wina asakafikire kubala, koma akafikire pa uchimo wa ine, koma ntachipenta dzina la Yesu. Kodi sikumveka izi? Kotero kuti magulu amenewa otchedwa Jesus Seminary komanso Christianity without Jesus akhala akuyenda mdziko ndi kumanyengerera anthu amene Mulungu wagwiritsa ntchito. Tamverani, pa mpingo ku dziko lapansi Mulungu adayikako mphaso zimene zimachita kolingana ndi mmene Mulunguyo adampatsira. Target ya bungwe limeneli ya anthu amenewa akafika pa mpingo ngati pano amayang'ana munthu amene akuonesa ukaswiri kufotokozera bwino zinthu za Mulungu. Kodi sikumveka izi? Amen. Magulu amenewa akamuona kuti munthuyi ndi wochenjera bwino, ndi wolongosoka machitidwe a zinthu, nkuthekanso kuti ngakhale kasukulu ali nako. Magulu a Jesus Seminary ndi Christianity without Jesus amapeza anthu ati amenewo, nkwauza kuti bwanji tituluke tiyambe chalichi pambali. Kazi kumveka zimenezi? Munjira ina amabwera ndi mawu akuti tingotsegula ministry, utumiki. Kazi kumveka izi? Wokondedwa, khomo lotchedwa ministry ku dziko lapansi lakhala khomo la mdierekezi limene anakalitsegula kuchalichi choona chopita kumwamba, ndicho linga choti wanthu apatuke, ukhale mpatuko pakati pa ana a Mulungu, kuti m'malo mokalowa kumwamba tigwere m'misasa ya mdierekezi. Kodi sikumveka izi? Ndi chifukwa chake mwaona kuti zaka zimene zapita kumbuyozi machalichi ku dziko lapansi abuka chisawawa. Anthu tagawana, ife akuti ku dziko lapansi. Okondedwa, nimati ndinene ichi, ulendo uwu umene wanthu tikulowa mmakachisi oyamba ndi anthu tikupusisika kuganiza kuti tikupita kumwamba, komatu posachedwa tikhumudwa, chifukwa amene anatitenga ndikutiuza kuti tiyeni akutisokeza kutipitisa ku chimene sichikupita kumwamba. Chifukwa chani? Ziwanda ku dziko lapansi zatenga nawo maonekedwe achalichi mdziko lapansi lino. Kodi zikumveka izi? Tamverani, ziwanda ku dziko lapansi zayamba kutsegula machalichi, zikumatchedwanso Chikhristu. Ndikuchenjezeni, mwina mungakapuse ndi piano mukakayipeza, mwina mungakapuse ndi keyboard, mwina mungakapuse ndi sound yotchula Yesu, koma ziwanda zikutsegula machalichi ku dziko lapansi. Kotero kuti machalichi amenewa ndi misampha ina imene mdierekezi wayiyika ndi cholinga choti ana Mulungu akalowemo. Ine mpingo
ndimafuna kuti mmawa uno ndichenjeze chimenechi kunena kuti maziko oona a Chikhristu agona mwa Yesu weniweniyo pakumva chiphunzitso cholondola cha Bible chosapotozeka ndi azungu kapena mabungwe obwera kudzagwira ukapolo mipingo yathu potipachika zinthu zimene ife tingatsatire koma tisakudziwa kumene tikupita. Kodi zikumveka izi? Mayinda abambo tentikweze maso tione. Ngakhale chipembedzo chathu chopemphera pa Sabata cha 7 tamverani nachonso chakhala msampha wokola anthu mosayang'ana bwino chifukwa kuntunda wena adachita dyera. Kodi zikumveka izi? Adachita dyera nalandira ndalama napusisidwa nadulidwa matikiti a ndege napita ku mamitingi akuluakulu amaiko akunja pobwera kuchoka kumeneko anatibweresera zovala za chilendo pakachisi. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Ameni. Pali chinthu china chopsa kwambiri chimene chikuyenda ku dziko lapansi chimene mpingo ukufunika kutsegule nacho maso ndiye zizindikiro za mipingo zomatamata za mipingo zimenezi zayamba kuyenda kaendi salu zimene azimayi akuvala zotchedwa uniform. Kodi zikumveka? Akupasani salu ya bwinobwino kuti imeneyi ndiye uniform ya chalichi chanu. Kodi zikumveka izi? Koma mukaona kuti mkati mwa saluyi akumatira ni chizindikiro chimene sichikukutengerani kwa Mulungu koma chikuchemerera malonda a Satana pakati pa chalichi. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa cha ichi mipingo yambiri imene yalowa modzayamba mipingo iku dziko lapansi mothandizidwa ndi magulu amenewa a Jesus Seminary kapena kuti Christianity without Jesus. Mipingo yambiri ikuyenda koma masistimu achikunja. Amen. Amen mpingo. Wokondedwa pamene tasala pang'ono kufika kwathu inu ndine tiye timulola Ambuye atithandize kuti tipeze malo amene tingakhalepo amene mzimu wa Mulungu satitsutsa ndi zimene anthu akhoza kungotipachika nazo. Amen mpingo. Tamverani. Lero ndi chaka cha nyuwani tikutero ati koma chimene chili choona chake nchakuti chaka chino sichanyuwaniswa. Ndipo chakacho sitidachilowe. Kodi zikumveka zimenezi? Amayinda abambo tamverani. Mutha kuona kuti pakati pa usiku umene wangothawu anthu anali pa chikondwerero cha Mulungu Disemba, Mulungu wamkazi, ndi Mulungu Januwale, Mulungu wa mamuna, amene amapanga chikwati usiku 12 koloko mu dzina la nyenyezi za moto zimene timazitcha kuti fireworks kapena kuti makombola. Khani osausa. Khani aitali okondedwa ikusoweka Ambuye atithandize. Amayinda abambo kuchipembedzo cha Satana kummawa kwa dziko kuli kadziko kena kamene kamatchedwa kuti Cyprus kali ngati pa chilumbalumba ndi kumene likulu lenileni la kufotokozera mozama za Mulungu kapena kuti ukwati wa chipembedzo cha Satana umene umachitika pakatikati pa usiku. Tamverani. Tili ndi utatu ku dziko lapansi wa mdima wa Satana umene umatchedwa kuti Trinity. Kodi mukundimva? Tili ndi Satana mwini wake amatchedwa Lucifer. Mulipo mukumva? Ndiye Lucifer ali ndi mzache amamutcha kuti Belial.
Kodi mukundimva? Ndiye iyeyi ali ndi mzache sowina amene amayima ngati mkazi wa Lucifer, amamutcha kuti Satana che. Ndiye kuti mwapanga milungu inga imene ikukupasani Trinity, imene inu mumayilambira kuti Atate, Mwana ndi Mzimu wacha. Kodi zikumveka izi? Zimene mawu a Mulungu sakutitsimikizira kuti chili choncho chinthucho ayi. Tamverani, milungu itatu imeneyi ili ndi zikondwerero zawo zimene zimachitika, koma kunyanja, pansi pa nyanja, kapena kuti kumaiko andima, kapena kuti mdziko la Satanali, ali ndi tsiku limene amalitcha kuti Baigunumara, kapena kuti wedding day. Kama kundimva kaya? Tsiku la ukwati wa Lucifer komanso Satana che. Kodi mukundimvesa zimene zokundi? Na Satana che uyu ndi wankazi, mzimu wa ukazi umene ukulamulira nyengo imene tikutani tikukhalai. Kodi mukundimva makosana? Amenewa ali ndi tsiku limene amasangalala ngati tsiku la ukwati wawo. Kama kundimvesa mpingo? Kuchipembedzo cha Satanako kumakhala chikondwerero choyimiridwa ndi mwezi wa Disemba ngati mkazi kuyimira Satana che, January ngati mamuna kuyimira Lucifer. Amakumana midnight ya pa 31 December. Kama kundimvesa makosana? Ndiye iwowa amautsa nyenyezi mdziko la pansi zimene zimaphulika ndakhumudwa kuti anzanga chipembedzo cha 7th day kumene, anzanga opemphera pa Sabata, mukunditumizira mauthenga lero pa foni wali makombola mwani 2012 20 chakuti happy new year wali zikuyenda mmafoni nyenyezi za njerekezi zimene zimalumikizisa ukwati wawiriwa mnyengo imeneyi imene timaitcha kuti chaka cha sopano. Tamverani okondedwa, ife ngati ana a Mulungu tili ndi kalindala yathu. Ndipo kalindala yathu ndi ya Chiyuda. Kodi zikumveka izi? Nonse ana Mulungu mudziwe kuti tikamafika April mpamene tikuyamba chaka. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Kotera kuti ichi chikuchitika lerochi ndi chikondwerero cha misisi Satana ndi mwini wake Lucifer. Ndipo chimenechi chimachitika usiku wa ukwati umene nyenyezi za moto zimayenera kuoneka ku dziko lapansi. Okondedwa, mmene kukucha leromu anthu ambiri alowa mchikondwerero cha nyenyezi za moto. Ndipo tinatuluka m'manyumba mwathu kukapanga nawo chikondwerero cha nyenyezi za moto usiku, pamene makombola aphulitsidwa dziko lonse lapansi, kummawa ndi kumadzulo, kumpoto ngakhalenso kumwera. Usiku wa 12 koloko umenewu nyenyezi kumaiko onse dziko lapansi za Satana zinaoneka. Okondwerera chikwatichi ndi mamembala azipembedzo zonse kuphatikizamo inu ndine tinajoyina chipembedzocho. Ndipo tapanga nawo usiku, Ambuye atithandize. Kodi zikumveka izi? Kodi mukumudziwa Muloma inu ndi wochenjera kwambiri mmene amapanga kalinda yoyendesera dziko lapansi. Ameni mpingo. Kotera kuti kalinda ya Chiroma mmenemu ife amene timazitcha anyamata oyang'ana masomphenya mtsogolo, amene timatsata bwino ulosi, amene timalondola bwino zimene zolembera zidafotokoza, mitima zitama
kuti ife sitiri nchi ikomunizimu, sitiri nchi katolika, tikunama tajoina chifukwa tikukondwerera nawo masabata, maholiday, myezi imene Muloma adaipanga yomwe imatikochezesa kuukwati wa chikondwerero cha usiku wa Satana ndi m'bale wace Disemba komanso Januwale pa 31 pakati pa usiku pamene nyenyezi zimayaka, inu ndine timakhala kuti talowa nawo koma mwaumbuli. Amen mpingo. Amen. Ambuye atithandize mmawa uno umene tingautche kuti wapa wani mu kalendala ya Chiroma. Kodi zikumveka izi? Amen. Mmene ana Mulungu amene mumanena kuti inu simungalambire nawo chiphunzitso cha Chiroma, mwakondwerera nawo kuti mwalowa mchaka chacha. Simukumvatu, simukumva. Kodi zikumveka izi? Amen. Satana akuti bwitikani machaka kuti diyesa zinthu zosadya. Okondedwa, tulukani mmenemu anthu anga. Kodi zikumveka izi? Amen. Yanti tulukemo chifukwa chimene chachitika usiku ndi chipongwe chachikulu kwambiri. Satana wachitira chipongwe ana Mulungu amene akungoyenda ngati mbuli ku dziko lapansi, wasadziwa kumene akuta kumene akupita. Amen mpingo. Amen. Chifukwa chake okondedwa, ndikunena kuti mabungu awiri amenewa, Jesus Seminary komanso Christianity without Jesus, analowa mmipingo ndikukatipusisa kuti tikondwerere nawo zikondwerero zimene zimakhala ndi dzina la Yesu. Amen mpingo. Amen. Ndiye kuti posachedwa pompa tasala pang'ono kupembezanso chinthu china chosausa kwambiri. Tipembeza posachedwa nyenyezi imene ikubwera mu Easter. Hani osausa. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Amen. Posachedwa kutsogoloko kukubwera socha Easter. Easter. Kazi kumveka kaya. Amen. Kuchokera kwa Mulungu otchedwa Astoleti, amene mukampeza m'buku la Mafumu. Amen mpingo. Amen. Na Yesu Satana watcheraso pamenepa kuti ambiri apembeze nawonso nyengo iti imeneyi. Koma inu ndine ngati ana Mulungu, kodi kalendala yathu ikutiuza kuti tichite bwanji imene tikuchoka ulendowu kupita kumene tikupitako. Amen mpingo. Amen. Ife ana Mulungu sitiyenera kupanga nawo zimene dziko lapansi likutani okondedwa likupanga. Ndidule komanso mobwereza chigawo chino chakanthawi kochepaka ndimati ndikugawireni kuti chaka chino tikamafikanso Disemba titulukiretu mu chipembedzo chimenechi osapanga nawonso. Amen mpingo. Amen. Mpingo wa Mulungu musapange nawonso, musayerekeze ngakhale kupha chiweto m'dzina la kulowa chaka chatsopano. Ndiye kuti mukupereka nsembe ku mafano. Kodi zikumveka izi? Amen. Musayerekeze ngakhale mwana wanu kumgulira kombola. Ndiye kuti mukulowa mu ukwati wa njerekezi umene Disemba ndi Januwale zikukwatirana. Kodi zikumveka zimene zokondera? Amen. Amayi ndi abambo, lero mmene tateremu ndiye kuti system za dziko lapansi za chipembedzo zonse tsopano zatengedwa zikuyamba kuunikidwa lero 1. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ayamba kuziunika. Satana wayamba kutumiza mphamvu zake kumatchalichi lero pacha pa 1. Kodi zikumveka izi? Amen. Kote kuti chaka chino tangoyamba kumene lerochi malinga ndi kalendala ya Chiyuda chayambikira iwo amene adagwa muzipembedzo za mafano zoukira za dziko lapansi.
ameni mpingo. Amen. Mmene musopano zichitochito zosalemekeza mulungu ziyamba kuchitika kuchokera liti? Lerolo. Ndi kudzodza kwa padera kumene kumachitika mkatikati mwa usiku wochoka pa 31 kulowa pa 1 January, kuchokera ku mayenje a mdima kupita kwa ana mulungu ku dziko lapansi. Ameni mpingo. Amen. Tamverani. Chinthu chimene mulungu amene amachita ngati chizindikiro chakuti iyeyo ali pa ntchito ndi kulanda chuma kumene kumachitika kuchoka pa 15 December kuzafika pa 5 January. Malingana ndi dongosolo la chipembedzo cha Satana, amakhala ali kulanda chuma ku dziko lapansi kuchipereka ku milungu iwiri imeneyi, imene ndi December ndi January, kuyimira Lucifer komanso Satana che. Kodi mukundimva zimayenda zibana? Kodi mukundimva izi? Kote kuti tikunena kufika mmawa uno ndiye kuti ndalama munthu ku dziko lonse lapansi theka la ndalama zace watenga mulungu ameneyi. Sizili ndi anthu tikunena pano, zatengedwa zili ni mulungu kuti ameneyi. Kodi zikumveka izi? Amayi ndi abambo, tizitulutse muzikondwerero za dziko lapansi zimene sizitengera kalikonse pamaso pa mulungu. Ndibwereze kuti ana mulungu sitina chiyambe chaka. Ameni. Amen. Ndipo chaka chake sichidathe. Chatha cha Roma. Kazikumveka kaya? Amen. Ndiye inu amene muna joina chikatolikacho, amene muna joina chipapa secho, ndi amene chaka chanu mwachiyamba liti? Lero. Koma mwana wa Mulungu chaka chake sichinathe. Kuopsa kuolowa nawo mzikondwererozi ndikuti kuphulika kwa makombola, kuphulika kwa nyenyezi kumapita limodzi ndi ziwanda za chaka chimenecho. Kotero kuti akalonga ozunza a chaka chimenechi akhoza kukubatiza naoni chifukwa cha kujoina kumene munajoina nawo mchikondwererochi. Ambuye akutanini? Akuthandizeni. Ameni mpingo. Amen. Amayi ndi abambo, ine ndimati chinthu choyambirira mmawa uno ndichenjeze chinthu chimenechi. Amen. Amen. Ameni mpingo. Amen. Ambuye akudaliseni. Tsopano kanthawi yaka mundilole tiphunzire malemba a Mulungu. Ameni mpingo. Amen. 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 Ameni mpingo. Timangopezapo ziziwiso ziwiri zitatu mochepa kanthawi kamene kangothaka. Koma kanthawi kano tsopano abale ndiloleni kuti tiphunzire mawu a Mulungu. Ndiye ndaona pali mafoni apa, nkhani ndi yayitali, ngati nkotheka kuti mufuna kuzimisa tiyachere kuyambiranso bwerani zazimiseni, koma ngati mukwadalira ndiye ndikuyambapo. Ameni mpingo. Tiphunzire malemba kuchoka mbuku la Daniel chapter number 5 verse yake ya number 24 mpaka na verse ya number 25. Daniel chapter number 5. Okondedwa, phunziro limene ndikufuna tiphunzire pamene pa mawu a Mulungu ndimafuna tiphunzire za chilemba pakati pa usiku. Ameni mpingo. Amen. Tiwerenge mawu amenewo. Daniel chapter number 5 verse yake ya number 24 mpaka 25. Daniel chapter 5 verse number 24. Pamenepo nsonga ya dzanja inatumidwa kuchokera pamaso pake, lilembedwa lembalo, ndipo lemba lolembedwalo ndi ili: Mene Zedekiya ufasini,
kumasulira kwake kwa mawu awa ndi uku: mmene Mulungu anawerenga ufumu wanu nauta, tekewo mwayesedwa pa miyeso ni kuperewera mwaperewera. Verse number 28. Perisi, ufumu wanu wagawika ni kupelekedwa kwa Amedi ndi Aperisi. Verse number 29. Pamenepo Belisezara anaamulira, ndipo anapekedwa Danieli chibakuwa ndi unyolo wa golide m'khosi mwake, nalalikira za iye kuti ndiye wolamulira wachitatu mu ufumuwo. Verse number 30. Usiku omwewo Belisezara mfumu ya Kasidi anaphedwa. Amen. Amen. Amayi ndi abambo, masanano ndimati tiphunzire mawu a Mulungu pamutu umene ndawutcha kuti chilemba pakati pa usiku. Amayi ndi abambo, uyu anali Danieli mneneri amene Mulungu adamuyitana kuti akakhale pakati pa mpingo wa Yuda ngati chotengera pakati pa ana a Mulungu m'nyengo imeneyi. Buku tikuwerenga ndi Danieli limene timapezamo nkhani za ulosi koma zolankhulidwa ndi mkulu ameneyi otchedwa Danieli. Apa okondedwa, tafika pa chimake penipeni pa kuona masomphenya amene munthu ameneyi otchedwa Danieli anaona. Mawu amene tikuwerenga ndi nkhani imene imakhala yovuta kuimvetsetsa komanso yochititsa chidwi, imene timamva kuti dzanja lidalemba pa khoma koma panali pakati pa usiku. Amen mpingo. Amen. Amayi ndi abambo, ndimafuna ndinene kuti tifune tisafune koma tsopano ulendowu tafika pakati pa usiku. Posachedwa atambala ayamba kulira, ndipo nyenyezi zakummawa zioneka kuti Yesu Khristu abwere atenge mpingo wake. Koma panopa okondedwa, tiye tilione dzanja limene likulemba kuweruza zipembedzo za ku dziko lapansi, kuweruza maiko, kuweruza maulamuliro, chifukwa ndi nthawi ya Mulungu kuti adzionetsere pakati pa dziko lapansi kuti iyeyo ndiye wamkulu kuposa akulu a dziko lapansi. Amen mpingo. Amen. Bible latiuza kuti dzanja limene lidalemba pa khoma. Verse number 24 mbale werenga. Verse number 24. Pamenepo nsonga ya dzanja inatumidwa kuchokera pamaso pake, nilembedwa lembali. Amen. Chimene chidachitika mu chapter chimenechi mukayambira verse number 1, mupeza kuti mfumu Belisezara imene inali yolamulira m'masiku amenewa, mkulu ameneyi akuoneka ngati kuti anali mzukulu wa Nebukadineza. Maso ake adaona chiweruzo cha Mulungu chikuchita ndi agogo ake, koma atalowa pa ufumu sadachiyese chabwino kupembedza Mulungu wakumwamba, koma kupitirira kuchitira chipongwe Mulungu wakumwamba. Wokondedwa, pa nkhaniyi chinthu choyamba tikupeza kuti Mulungu sanyozeka. Angakhale anthu titazitama ndi kuganiza kuti nzeru zathu ndi zapamwamba, koma Mulungu sanyozeka. Okondedwa, tiye titenge moyo wathu ndi kuyang'ana ndi chidwi pa Mulungu kuti iyeyo ndiye wamphamvu kuposa zolengedwa zonse. Tamverani, mfumu imeneyi idayitanisa phwando losausa, chifukwa adayitana azimayi ang'ono ndi akulu kupita kukapangana uphwando. Bible likuti phwando lili pakati, adaona kadzanja kakulemba pacha pa khoma. Ndiye ine mmawa uno ndikufuna ndichite ndi mawu olembedwa pa khomapo. Tiyambe ndi mawu oyamba. Mawu oyamba amene adalembedwa pamenepa amatchedwa kuti mene.
Ameni mpingo. Amen. Mawu amenewa ndi mawu amene akufunika kuti titanthauzire limodzi malingana ndi zolembera ndi zotanthauzira zalemba limeneli. Mawu okhawo ongoti mmene liwu lililonse linkatanthauza ndalama, koma kuyamba ndi yaying'ono. Kodi zikumveka izi? Amen. Mawu akuti mmene poyambirira, mawu aliwonse amatanthauza ndalama, koma kuyamba ndi yacha ndi yaying'ono. Mwa njira ina akuyamba ndi kuchotsa, kuyamba ndi kuchepesa pakawerengedwe. Inali nkhani yosautsa kwambiri kuyitanthauzira, chifukwa anthu ambiri ochuluka anzeru a mu ufumu wa Nebukadineza, wa Belisazara, wa ku Babulo adakanika kutanthauzira malembawa mpaka pamene amakayitana Danieli kuti abwere adzatanthauzire cholembedwa pa khomacho. Amen. Amen. Danieli adati, mmene Mulungu wawerenga ufumu wanu. Kodi zikumveka izi? Wawerenga ufumu wanu nauta. Ameni mpingo. Amen. Potanthauzira Danieli akunena kuti Mulungu wauwerenga ufumu wanu nauta. Mwa njira ina, inuyo mfumu Belisazara, Mulungu wakusanthulani kuyambira koyamba mpaka pomalizira. Mwa njira ina, inu mfumu Belisazara mwatha, chifukwa iyeyo Mulungu wawerenga ufumu wanu. Tamverani, anali Mulungu pakati pa mafumu owukira Mulungu amene sadafuna chifuniro cha Mulungu kuti chichitike. Ndizofanana ndi nyengo imene tikukhala lero, pamene tili ndi mafumu olamulira a dziko lapansi amene safuna kugonjera ku chilamulo cha Mulungu. Tamverani, usiku uno Yehova dzanja likulemba kunena kuti wauwerenga ufumu wanu nauta. Ndilengeze pano kuti mwina tingamapuse ku dziko lapansi ndi kuganiza kuti zinthu zili chimodzimodzi. Yehova wawerenga ufumu wa dziko lapansi, koma wauta. Kote kuti palibe simene maboma a dziko lapansi angapange kuti chingalepheretse ana a Mulungu kupita kukalowa kumwamba. Sitikuyimitsidwa, is unstoppable, tikupita kwathu. Chifukwa chani? Satana umve, Mulungu wauwerenga ufumu ndipo wauta. Wateka basi. Wakondedwa, maiko hakusonkhanitsa zida, hakusonkhanitsa zipangizo, abweresa matenda achina korona ndi anzawo. Posachedwa pompa tikulowa mu nkhondo ya Third World War chaka cha mawachi. Tamverani, zonsezi ngakhale zikusonkhana, koma ine ndabwera ndi mawu okondedwa kwa inu ana Mulungu, mudziwe kuti ufumu Yehova wauwerenga ndipo wauta.